Иртнӗ ҫул чӑваш культуринче мӗнле ҫитӗнӳсем пулнӑ? Вӑл мӗнпе ытларах асра юлнӑ? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва сӳтсе явма культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, ҫыравҫӑсемпе общество деятелӗсем сӗтел тавра пухӑнчӗҫ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Пӗрремӗш хут республикӑри культура ӗҫченӗсем Ҫӗнӗ ҫул балне пуҫтарӑнчӗҫ. Вӑл оперӑпа балет театрӗнче иртрӗ. Унччен ҫакнашкал тӗлпулусем пултаруллӑ ҫынсем хушшинче капустник евӗр ҫеҫ иртнӗ. Кӑҫал вара вӑл официаллӑ майпа иртет. Савӑнӑҫлӑ пухӑва республика культурине аталантарассишӗн тӑрӑшакан 200 ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче СССР тата Раҫҫей халӑх артисчӗсем, паллӑ ӳнерҫӗсем, ҫыравҫӑсемпе поэтсем, композиторсемпе журналистсем. 2016 ҫул питӗ республикӑшӑн ҫитӗнӳллӗ ҫул пулчӗ тесе калас килет. Культура енӗпе каласан. Питӗ нумай театрсене ремонт турӑмӑр, музейсене пӗр питӗ илемлӗ программӑсем карӗҫ пирӗн халь. Ялсенче клубсем строить тума тытӑнтӑмӑр. Ҫӗнӗ тӗрлӗ кинозалсем уҫрӑмӑр кӑҫал 16 ҫул. Вот, ҫавӑнпа та юлашки вот Ҫӗнӗ ҫул умӗн Государственная Думӑра министр культуры Мединский каларӗ, Чӑваш патшалӑхӗ образцовый регион терӗ. Культура тытӑмне аталантарма пӗлтӗр 2 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне тата 300 миллион хушма укҫа явӑҫтарнӑ. Муркаш, Етӗрне, Сӗнтӗрвӑрри, Елчӗк, Ҫӗрпӳ районӗсенче культура ҫурчӗсем хута янӑ. Чӑваш Енри клубсен пӗрре виҫҫӗмӗш пайне юсанӑ. кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Инвестицисем явӑҫтарасси 2012 ҫулпа танлаштарсан 30 ытла процент ӳснӗ. Михаил Игнатьев пухӑннисене парӑнса ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Культурӑн вӑй-хӑвачӗ пысӑк та пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Чӑваш халӑх артисчӗшӗн Любовь Федоровӑшӑн ҫак каҫ икӗ хут савӑнӑҫлӑрах пулчӗ. Уяв унӑн ҫуралнӑ кунӗпе пӗр килчӗ. Ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем те иртсе кайнӑ ҫул пӗлтерӗшлӗ пулнине пӗлтерчӗҫ. Пӗрремӗш хут вӑт кайса килтӗмӗр Крыма, унта эпир хутшӑнтӑмӑр чӑваш Акатуйне. Ҫав тери кӑмӑллӑ пулчӗ. Тата ҫав тери пысӑк событи паллах вӑл пирӗн театршӑн. Ҫӗнӗ ҫул умӗн пирӗн театр хӑйӗн ҫуртне тупрӗ. Пирӗн правительство пире ҫамрӑксен театрне Ҫеҫпӗл кинотеатра парнелерӗ. Халь ӗнтӗ пирӗн вӑт ҫитес ҫул пирӗн театра 85 ҫул пулать. Пирӗн ӗнтӗ халь хамӑрӑн ҫурт пур. Тӗлпулура культура аталанӑвӗ пирки сӑмах хускатрӗҫ. Виҫӗ ҫул каялла республика Пуҫлӑхӗ кӑларнӑ хушупа 30 ҫын патшалӑх ҫӑмӑллӑхне илсе тӑрать. Литературӑри ҫитӗнӳсемшӗн стипенди тӳлеҫҫӗ. Уяв каҫӗнче тӑрӑшса ӗҫлекенсемпе хӑш-пӗр учрежденисене чысларӗҫ, дипломсем тата сертификатсем парса хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Александр Яковлев.